Светлана Анатольевна. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ял клубӗнче аккомпаниатор пулса ӗҫлетӗп. Манӑн икӗ ансамбль. Пӗри Асамат кӗперӗ, вӑрман хӗрринче Вӑрман ен ансамбль. Ҫак ялтах эп ҫуралса ӳснӗ. Мана Исаев Феодосия Егоровна ҫуратнӑ. 1955 ҫулта ҫак ҫӗр ҫине эпӗ килнӗ. Ҫак ҫӗр ҫине килнӗшӗн эп хама ҫав тери телейлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен аннен пиллӗхӗ паянхи кун та маншӑн ҫитсе пырать. Ҫемьепе, ачасемпе, кӗрӳсемпе, кинпе, мӑнуксемпе савӑнса пурӑнатӑп. Аннен пиллӗхӗ ҫитрӗ. Анчах та манӑн анне Исаева Федосия Егоровна манран уйрӑлса кайни чылай ӗнтӗ. Паянхи кун та унӑн уйрӑлӑвӗ ман ҫумра тӑрать, ман чӗре ҫумӗнче. Тепӗр чухне аннепе ларса калаҫас килет. Вара ҫавӑн пек чухне ман ҫакӑн пек сӑмахсем ҫуралаҫҫӗ. Юрлас тесессӗн юррӑмсем пур манӑн, ташлас тесессӗн тӗреклӗ урам. Кӗвӗ каламашкӑн аллӑмсем пур манӑн, анчах тем ҫитмест, ӑш вӑркать. Хӑнана каймашкӑн тӑвансем пур манӑн, йывӑрлӑхра пулӑшма тус-тантӑшсем. Ӗҫлес тесессӗн ӗҫӗм те пур манӑн, анчах тем ҫитмест, ӑш вӑркать. Савӑнса пурӑнмашкӑн ӗҫтешсем пур манӑн, ярӑнса утмашкӑн сывлӑхӑм та пур. Цӗвӗлти чӗкеҫ сассиллӗ ачамсем, мӑнуксем, кӗрӳсем тин пур манӑн, анчах тем ҫитмест, ӑш вӑркать. Ӑш вӑркать, чун йӗрет, лӑпланмасть. Ман пӗртен-пӗр анне таврӑнмасть. Пӑхмасӑр, ҫил-тӑманне пӑхмасӑр трактор паркӗнче кӑнтӑрла та, ҫӗрле те утатчӗ ялан. Ялан ман, маншӑн кӗл тӑватчӗ вӑл. Учитель вӗренсе тухса хамӑр яла килсе тӑван шкул ачисене вӗрентмелле пултӑрччӗ, ҫак ялтах ӗҫлемелле пултӑрччӗ, тетчӗ анне. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн ҫав анне каланисене аса илетӗп те медикпе пӗрле тупнисене пӗчӗккӗллех вӑрмана каттӑмӑр. Медикпе туртса анне вут хатӗрлетчӗ. Хӑй машина-трактор паркӗнче ӗҫленӗ пулсан та машина-трактор ыйтман. Мӗншӗн тесен вӑл сӗре лайӑх ӑнланнӑ. Машина-трактор паркӗнчи машинасем урӑх ӗҫпе кирлине. Вара тепӗр сӑвва вуласа парас шухӑш пур. Анне ҫинчен аса илеп те. Аннем, юратнӑ аннеҫӗм, сан пата эп ҫыру ҫырас терӗм. Анчах ман ҫырӑва илеймессине ӑнлантӑм та чун хурланчӗ, куҫҫуль тӑкӑнчӗ, калас сӑмахӑм татӑлчӗ. Аннем, юратнӑ аннеҫӗм, сан ҫинчен эп юрӑ юрлас терӗм. Эс илтеймессине туйрӑм та чун хурланчӗ, куҫҫуль тӑкӑнчӗ, кӗввӗм вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Аннем, юратнӑ аннеҫӗм, сан пата эп йыхрав ярас терӗм. Килеймессине ӑнлантӑм та чун хурланчӗ, куҫҫуль тӑкӑнчӗ, ӗмӗтӗм вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Паянхи куна та аннене кӑтартас килетчӗ. Мӗншӗн тесессӗн анне эп баянпа вылянине чун-чӗререн итлесе ларатчӗ. Баяна та вӑл хурал тӑрса илсе пачӗ. Ун чухне колхоз трудра Кошкин Васегоч ӗҫлет. Вӑл укҫа пачӗ. Шалу илмелли вӑхӑт ҫитмесӗрех унтан Калькин Васильте те почта начальникӗ иккӗш Тулӑ хулине баян илме ҫыру ҫырса ячӗҫ. Ҫав баяна илсе килнӗ хыҫҫӑн пӗрремӗш хут эп почтӑра концерт лартса панӑ Васюгашпа Калькин Василь тетене. Унтан шкулта ӗҫлементӗм та ялти шкулта, ҫав вӑхӑтрах клубра ӗҫлементӗм. Ҫак клуба туса пӗтереҫҫӗ. Эп художественный руководитель. Ҫак клуб сцени ҫинче мар чи малтан. Ҫавӑнта мачча тӑрринче кутамкка туса баяна ҫӗклесе хӑпартса пожарнӑй лестниципе, пожарнӑй мӗнӗпе, ҫулӗпе хӑпарса ҫавӑнта концерт лартса патӑм стройкӑра ӗҫлекенсене. Тата ҫак сцена маншӑн ҫав тери хаклӑ. Мӗншӗн тесессӗн эп хам мӑшӑрланнӑ, пӗр класра ларнӑ, пӗр парта хушшинче пӗр класра вӗреннӗ Фролов Николай Петровичпа. Ҫак сцена ҫинче пӗрремӗш хут ҫак культура керменӗнче эпӗр ҫырӑннӑ. Вуннӑмӗш ноябрьте, милици кунӗнче, эп хам ӗнтӗ ҫав тери мӗнле каламалла милицисене, учительсене, врачсене хисеплеп, мӗншӗн тесен вӗсем пулмасӑр ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче йӗрке пулмасть тесе шутланӑ эп. Ҫав кун мӑшӑрланма шутланӑ эпӗр. Ҫак сцена ҫинче пире Раиса Никитична ун чухне сельсовет председателӗ пулса ӗҫлет. Вӑл ҫырӑнтарчӗ. Секретарь Матвеев Николай Алексеевич. Ҫак сцена ҫинче эпир Николай Петровичпа ҫырӑнтӑмӑр Фроловпа. Пирӗн свидетельсем Ильин Володяпа Муллина Мария пулчӗҫ вӑл вӑхӑтра. Вӗсем халь те пурӑнаҫҫӗ, мана хисеплеҫҫӗ, мана вӗсем юратса паян та ман концерта курма килеҫҫӗ. Эп мӑшӑр ҫинчен каласа хӑварасшӑн. Ман мӑшӑра Фролова Ольга Алексеевна ҫуратса ӳстернӗ. Ашшӗ Фролов Петр Александрович ҫав тери тирпейлӗ ҫынсен ҫемйине эп качча тухрӑм. Манӑн анне тесе чӗнетӗп Фролова Ольга Алексеевна саккӑрта, сакӑр тултарать, паянхи кун та пурӑнать. Кашни кун пиллет вӑл мана. Мӗншӗн тесессӗн эп ачасене виҫҫӗшне те пӗччен ӳстермелле пулса тухрӗ ман пурнӑҫра. Анчах эп ман пурнӑҫ йывӑр тесе каламан та, калас шухӑш та ҫук. Мӗншӗн тесен ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче темле пулӑмсем те пулса иртеҫҫӗ, ҫынсен пурнӑҫӗсем маннинчен те йывӑртарах. Анчах та вӗсем пуҫа усмаҫҫӗ, ялан малалла утаҫҫӗ. Фролов Николай Петрович пайӗпӗр виҫҫӗмӗш класранпах туслӑ ӳснӗ. Эп вӗреннӗ чух, шкулта вӗреннӗ чухне Сергей Есенин сӑввисене юратнӑ. Ялан ӗмӗтленетӗп темччӗ, мӑшӑрланас пулсан мана качча илме кам та пулсан ыйтать пулсассӑн эп Сергей Есенин сӑнлӑ ҫынна качча касшӑнччӗ. Чӑнах та ҫапла пулса тухрӗ. Ман Николай Петрович Сергей Есенин сӑнлӑ каччӑ пулчӗ. Ҫӳҫӗ те ҫавӑн пек, куҫӗсем те ҫавӑн пек пулчӗҫ. Эпӗ ӗмӗтленни яланах пулса пынӑ. Паянхи кун эпӗ Нарваш Шӑхаль ялӗнче ӗҫлетӗп. Малтан 12 ҫул ӗҫлерӗм те Нарваш Шӑхаль шкулӗнче истори, музыка вӗрентнӗ. Кайран Шупашкара куҫса кайса 27 ҫул пурӑнтӑм. Пенсине карӑм та яла килтӗм, каллех ялта ӗҫлеме пуҫларӑм. Мана кӑмӑла каять. Хамӑр ялти та ӗҫлеме, ман хамӑр ял халӑхне ҫав тери савӑнтарас килет. Пуҫӑма таятӑп ял умӗнче, ман пата юрлама ҫӳрекенсен умӗнче. Пуҫӑма таятӑп хамӑн пирвайхи учительница Кошкина Лидия Харитоновна умӗнче. Пуҫӑма таятӑп Патӑрьелӗнчи интернатри учительсем вӗрентнӗ учительсен умӗнче, музыка шкулӗнче вӗрентнӗ ҫынсен учительсен умӗнче, Канашри педучилищӗра, Шупашкарти университетри, Мускаври университетри учительсене мана вӗрентнӗ вӗрентекенсен умӗнче пурин умӗнче те эп пуҫӑма таятӑп. Пуҫӑма таятӑп эпӗ кӳршӗсен умӗнче, тӑвансен умӗнче, ӗҫтешсем умӗнче, тантӑшсем, тӑвансем, хурӑнташсем, пӗлӗшсен умӗнче. Манӑн пурнӑҫра темле вӑхӑт та пулнӑ, мана нихҫан та, никам та пӑрахса хӑварман. Мана кашни ҫынах пулӑшма тӑрӑшнӑ е ӗҫпе, е сӑмахпа. Пуҫӑма таятӑп эпӗ ҫак ҫӗр умӗнче. Пуҫӑма таятӑп уйӑх, хӗвел. Пуҫӑма таятӑп Турӑ умӗнче мана ҫак ҫӗр ҫине килмелле тунӑшӑн. Ҫак кунта паян эп савӑнса утса ҫӳреме пултарайнӑшӑн. Пуҫӑма таятӑп ачамсем умӗнче мана ӑнланса паянхи кунта пурӑннӑшӑн. Кӗрӳсен умӗнче, кин умӗнче, мӑнуксен умӗнче мана пур енчен те пур енле пулӑшса пынӑшӑн эпӗ пуҫӑма таятӑп. Пуҫӑма таятӑп эпӗ уйӑх умӗнче, ҫӑлтӑрсен умӗнче. Мӗншӗн тесессӗн каҫпа утма юрататӑп та, ҫӳлелле пӑхатӑп та, уйӑхӗ те манпа калаҫать, ҫӑлтӑрӗ те манпа калаҫать. Ир тӑратӑп та, хӗвелӗ те ман ҫине пӑхать, ҫыннисем те йӑл кулса пӑхаҫҫӗ. Ҫулсемне умӗнче пуҫӑма таятӑп. Водительсен умӗнче, трактористсен умӗнче, комбайнерсен умӗнче эп пуҫӑма таятӑп. Мӗншӗн тесен машина-трактор паркӗнче виҫҫӗренпех ӳссе, 23-ҫе ҫитиччен ҫавӑнта ӳссе ҫитӗнсе аннепе пӗрле мӑшӑрлансан тин хамӑр уйрӑм пурӑнма тытӑннӑ. Ҫавӑнпа эп машинистсем, трактористсем, комбайнерсем, шоферсен пурнӑҫне тӗплӗн пӗлетӗп. Ҫавӑнпа эп пуҫӑма таятӑп вӗсен умӗнче. Пур халӑх та лайӑх пурӑнтӑр, вӑрҫӑ нихҫан та ан пултӑр. Кашни ҫыннӑн ҫулӗ тӳрӗ пултӑр, кашни ҫынах тӳррӗн утса тухтӑр хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Эпӗ аннене, хамӑн аннене Исаия Федосия Егоровна таса пурӑнма вӗрентнӗшӗн савӑнатӑп. Тепӗр чухне таса кӑмӑллӑ ҫынсене, тӗрӗс пурӑнакан ҫынсене тепӗр чухне ҫиллӗ ҫанталӑк та пырса ҫапасшӑн, анчах эп ун чухне вӗсем ҫине пӗрре те кӳренместӗп те ҫав вӑхӑтра эп сӑвӑ ҫырса хуратӑп. Тӗрӗс сӑмахшӑн эсӗ чӑн тӑшман. Таса кӑмӑлшӑн эс таврари ют, Йӑнӑшна курсан эсӗ чӑн суя. Пиллемен сана таса ҫулпа утма, Утасчӗ пурин те таса ҫулпа. Ҫын умӗнче эс ҫутӑ та таса, Калаҫӑвунта эс вут та шыв, Ӗҫӳпе вара эс вӑрттӑн йӑх, Пӗчӗккӗн сӑхсах амантан чуна. Никам та никамӑн чунне те ан аманттӑр ҫак ҫӗр ҫинче. Анатольевна, кӑшкӑна хӑвӑр коллектив ҫинчен, репертуар ӳсеркӗҫтан пуҫтаратӑр, хӑвӑр ҫыратра ку Шӑхаль тӑрӑхӗнчи юрӑсене калӑпӑр, кӑштӑмсем каласа пар. Эпӗ ҫак Асамат кӗперӗ ушкӑна эпир мӗншӗн Асамат кӗперӗ ушкӑн патӑмӑр? Мӗншӗн тесен пирӗн Нарваш Шӑхаль поселени вӑл, Нарваш Шӑхаль тӑрӑхӗ нумай пӗчӗк ялсенчен тӑрать. Эп тӑракан вырӑн вӑл Нарваш Шӑхаль, ҫумлах Пӳлевей Шӑхаль. Хирӗҫле пӑхсассӑн Ҫӗнӗ Шӑхаль. Тепӗр еннелле пӑхатӑп та эпӗ Вӑрманхӗрри Шӑхаль, хыҫалалла пӑхап та Апрушнай. Ҫавӑнпа эп ман коллективра кашни ҫак пӗчӗк ялтан юрлаҫҫӗ. Асамат кӗперӗ пек ҫаврӑнса юрлатпӑр эпир. Кашни кӗтесре, кашни пӗчӗк ялтан халӑх пухӑнса ман пата юрлама ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӗрсем Асамат кӗперӗ яр парас терӗҫ. Вӑрман ен ушкӑна Вӑрманхӗрри ялӗнчи хӗрсем кӑна юрлаҫ те вӑрман ҫумӗнчех пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа вӑрман ен ушкӑнне пачӗҫ. Хӗрсем ҫав тери маттур. Тӗлӗнмелле урока килнӗ пек пӗр кайӑлмасӑр килсе лараҫҫӗ те эпир пуҫлатпӑр юрлама. Чи малтанах эп юрӑсене хамӑр ялти композиторсен юррисемпе пуҫларӑм. Николай Лазаревич Эривановӑннипе. Унӑн шӑллӗ Василий Лазаревич та ҫырать. Василий Лазаревичӑн юррине юрлаттарма пуҫларӑм. Ун хыҫҫӑн пирӗн ялта тӗлӗнмелле спорт учителӗ, ӑна пӗлмен ҫын ҫуккӑ, физкультура учителӗ Бородкин Василий Михайлович. Вӑл юрӑ ҫырманччӗ. Ун юррисене ҫырма тытӑнтӑм. Вӑрман хӗрринчен Раськин Анатолий Пирӗн Чӑваш Республикинче чи паллӑ врач вӑл. Вӑл юрӑ ҫырман Сакаре вӑрман хӗрри ҫинчен ун юррисене юрлаттартӑм малтанласа. Вара кайран ҫӗр ҫул каялла юрланӑ юррисене чӑваш халӑх кӗнекине шыраса тупса ҫав кӗнекепе ӗҫлеме пуҫларӑм. Ҫав кӗнекери юрӑсене вӗрентеп. Хӗрсем ҫав тери юрласа юрлама юратаҫҫӗ ӗлӗкхи юрӑсене. Халӑх та вӗсене чун-чӗререн итлет. Ҫавӑн пекех хамӑр композиторсене те юрлаттарап ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ман солистсем нумай. Ансамбльте, кашни ансамбльте солистсем пур. Эпир вӗсемпе тӗрлӗрен районти, республикӑри фестивальсенче хутшӑнтӑмӑр. Ак паянхи концертра ӗнтӗ куратӑр, вӗсен пурте лауреат мӗнелле илме тивӗҫлӗ пулнӑ дипломантсем. Пӗр сӑмахпа каласан, ҫӗр ҫинчи Композиторсен юррисене те, халӑх юррисене те, хамӑр ялта ҫырнӑ ҫынсен юррисене те юрлаттарас килет. Поэчӗсем те тата хамӑр ялтанах пирӗн. Раиса Сарпипе Альбина Юрату сӑмахӗсем вӗсен. Василий Михайлович вӑл сӑввисене те хӑех ҫырать юррисем патне. Вот унтан Раскин Анатолий Антонович, Раскин Анатолий Антонович врач Паллах, хӑй сӑмахӗсене хӑех ҫырать, кӗввисене те хӑех ҫырать. Ҫавӑн пек ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Эп астӑвасса эсӗ ӗлӗкхи авалхи аннӳ юрланӑ юрра та шыраса тупса аса шыраса тупман-ха тесен тепӗр хут илсе килтӗн халӑх патне Тепӗр хут халӑх патне илсе килтӗм. Баяна тытас мар-ши, юрласа памрас мар-ши? Манӑн анне Исаева Федосия Егоровна вӑл тӗлӗнмелле хӗрарӑмччӗ. Вӑрмана метекпе кайсассӑн, вутӑ туртма кайсассӑн, пукан ҫине ларатчӗ те тунката ҫине пуҫлатчӗ хӑй сӑмахсем каласа юрлама. Пӗр юрри вӑл ман ӗмӗрне те асран тухмасть, эп ӑҫта кайсан та ҫак юрра юрласа парап ҫынсене. Халӑх ыйтнипе. Халь ӗнтӗ ӑна пурте кам ҫырнӑ-ши, кам ҫырнӑ-ши теҫҫӗ те авторӗ Исаева Феодосия Егоровна. Юрлаканӗ хӗрӗ Исаева Фролова Светлана Анатольевна. Паллах, кӗвви халӑхӑн. Эпир ҫӳлерех пулчӗ. Эпир начар ҫынсем мар. Ҫӑлкуҫ тапса тӑнать Иртес, иртес кун ҫулсем, Килсех тӑрӑр тӑвансем. Ай, юрлар-и, савнар-и, Ӗмӗр пӗрле пурнар-и. Эпир начар ҫынсем мар, начар пулма ҫуралма. Исаевсен йӑхӗнче начар ҫынсем ай тухман. Ай юрлар-и, савӑнар-и, ӗмӗр пӗрле пурӑнар-и. Юрлар-и, савӑнар-и, ӗмӗр пӗрле пурӑнар-и. Малашне те ӗҫлесшӗн. Хамӑн йӗркелесе янӑ ансамбльти хӗрсене 100 ҫул каялла, 200 ҫул каялла ҫырнӑ юрӑсене вӗрентсе халӑх ҫине кӑларасшӑн. Ҫав юрӑсене тӗпчесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн ӗлӗкхи юрӑсем ҫав тери пурнӑҫ юррисем. Пурӑнма вӗрентеҫҫӗ вӗсем пире, таса кӑмӑллӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Ҫав тасалӑха юрӑ урлӑ халӑх патне илсе ҫитересшӗн. Гайкина Галина Гавриловна Вӑрманхӗрри Шӑхаль ялӗнче пурӑнатӑп. Светлана Анатольевна Исаева-Фроловӑна эпӗ мӗн ачаранпах пӗлетӗп. Эпир унпа шкулта вӗреннӗ чухнех пӗр-пӗрин патне кайса килсе пурӑнаттӑмӑр. Вӑл баян калама вӗренетчӗ, эпӗ вара ял хуҫалӑх институтӗнче вӗренеттӗм. Анчах та апла пулин те 1975 ҫулта вӑл хамӑр яла культура ӗҫченӗ пулса ӗҫлеме килсессӗн эпир ӗнтӗ пӗрле унпа пӗрле юрлама, ташлама пуҫларӑмӑр. Вӑл пирӗн ялта питӗ пысӑк хор туса ячӗ. Мана ӗнтӗ солистка туса турӗ. Эпӗ экзаменсем вӑхӑтӗнче те мӗнле те пулин вӑхӑт тупса ун патне юрлама килсе пулӑшаттӑм. Ну, кайран шӑпа ҫавӑн пек килсе тухрӗ. Эпӗ те ялта пурӑнтӑм, вӑл та яла килчӗ. Эпир ӗнтӗ ҫемьесемпе кайса килеттӗмӗр. Ну, Светлана Анатольевна, вӑл пирӗн паян кунччен ҫакӑнта хулана хуларан каялла куҫса килнӗшӗн эпӗ хам енчен каласан питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗнре тивӗҫлӗ канӑва тухнисене пӗр канлӗх памасӑр ҫакӑн пек юрлаттарса, ташлаттарса пурнӑҫ илемле кӳнӗшӗн ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ калас килет манӑна. Вӑл пире пурӑнма вӗрентет, ҫемьере те пулӑшать. Хуйхӑ-и, савӑнӑҫ-и эпир унпа пӗрле пайлатпӑр. Вӑл пирӗншӗн тӳпери сар хӗвел. Эп ӑна ачисемпе мӗн сывлӑх сунатӑп ӗнтӗ, ачисемпе, мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнма. Вӑл иксӗлми ҫӑлкуҫ пек унӑн вӑй-халӗ ӑҫтан тухать-ши? Тӗлӗнетӗп. Ялшӑн та тӑрӑшать, пуриншӗн те тӑрӑшать. Хӑй валли вӑй-халне вӑл ҫут ҫанталӑкран та илет пуль-ха, но анчах та эп ӑна ҫав тери сывлӑх сунатӑп. Тата ҫакна каласа хӑварас пуль. Пире вӑл ял территорийӗнче кӑна мар, тӗрлӗ ҫӗре илсе тухать, тӗрлӗ ҫӗрте пире хамӑра пултарулӑха кӑтартма пулӑшать вӑл. Укҫи-тенки ҫинчен шутламасть та вӑл, ӑна вӑл хӑйӗнне ярать-и, ҫынран илет-и, спонсор пулать-и. Анчах та вӑл пур ҫӗре те ҫитсе Пур ҫӗре те пирте савӑнӑҫ кӑтартма тӑрӑшать. Халь нумай пулмасть кӑна эпир Шӑнкӑртама кайса килтӗмӗр. Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен форумӗ пулчӗ. Унта та эпир пултӑмӑр, унта та эпир ҫынсене савӑнтартӑмӑр, савӑнӑҫ кӳтӗмӗр. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта ун ҫинчен калаҫнӑ май ман каласа хӑвармасан аван та мар пуль. Мана вӑл юрлама вӗрентрӗ, стена ҫинче тӑма вӗрентрӗ тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулмалли таранччен тавтапуҫ ӑна, вӑй-хӑват, иксӗлми ҫӑлкуҫ пек сывлӑх. Эпӗ Надежда Васильевна Раськина Вӑрманхӗрринче пурӑнатӑп. Тоже Ҫав вӑрман ен ушкӑна юрлама ҫӳретпӗр ӗнтӗ эпир. Эп малтан ялта пурӑнман эпӗ. Эпӗ халь 20 ҫул каялла хулара пурӑнса яла килнӗ каялла ҫак ял ҫынниех ӗнтӗ ҫавӑнта ҫуралса ӳснӗ. Унччен ун пек хулара чухне ун пек юрласа ҫӳремен. Халь кунта яла килсен юрлама ҫӳреме тытӑннӑ ушкӑна. Малтан урӑх ушкӑнччӗ пирӗн. Халь Светлана Анатольевна килсен эпир ҫак Вӑрман ен ушкӑн тусатӑмӑр. Малтан 60 ушкӑнччӗ, халь Вӑрман ен ушкӑн. Вот Светлана Анатольевна вӑл мӗн каласшӑн, пире кашни ҫынна хӑйӗн сассине пӗлсе, тупса кашнишне юрӑ юрлама вӗрентрӗ вӑл. Вӑл мӗнле каласах, мана чӑваш халӑх юррисен юрлама килет тет ӗнтӗ вӑл. Теприне тата урӑх юрӑсем. Вот эп ҫавӑншӑн ӑна питӗ тав тӑвас килет ман. Пирӗн мӗнсене сассине тупса пире ҫавӑн пек кӑларма пултарнӑшӑн сцена ҫине. Вот. Кунта хамӑр ялта та, ытти ялсене те ҫӳретпӗр. Тата пире вон Ираида Вдовинӑн мӗнне фестивальне илсе карӗ ҫавӑн ячӗпе пулнӑ фестивале. Вот ҫавӑнта илсе тухайрӗ вӑл пире. Эпир вӑл тӑрӑшмасан эпир унта ҫитсе кураймастӑмӑрччӗ, вӑл ятсене илейместӗмӗрччӗ лауреат ячӗсене. Питӗ пысӑк тав ӑна ҫавӑншӑн пире Галина Гавриловна та каларӗ он. Эпир пенсионерсем пурте ҫавӑнта вӑхӑт тупса питӗ ҫӳрес килет, яланах пуҫтарӑнас килет, юрлас килет. Пире хӑпартлантарса ярать вӑл, култарса илет. Йӗрес килнӗ чухне те култарать вӑл. Вот. Ҫавӑнпа эпир ӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ялан нумай-нумай ҫул хушши пире ҫапла ертсе пытӑр вӑл, юрлаттартӑр, савӑнтартӑр, сцена ҫинче вӑй-халӗ пултӑр, телейӗ пултӑр ачи-пӑчисемпе, мӑнукӗсемпе, пуринпе те ҫавӑн пек пурӑнмалла пултӑр. Чылай ҫул хушши. Эпӗ Митрофанова Галина Григорьевна Светлана Анатольевнан хамӑн чи ҫывӑх юлташ тесе шутлатӑп. 40 ҫула яхӑн пӗлетӗп ӑна. Чи малтанах эпӗ ӑна пӗрремӗш хут шкула килсен паллашрӑмӑр эпир унпа. Питӗ хӑйне ҫамрӑклах питӗ лайӑх учитель пулса кӑтартрӗ. Предмета лайӑх пӗлекен, пур ҫӗре те ӗлкӗрекен ачасем ун хыҫҫӑн кӗтӗвӗпе ҫӳретчӗҫ. Хӑйӗн ҫав вӑхӑтрах вӑл класс руководителӗ те пулса ӗҫленӗ. Ӑна вӗсем питӗ хисеплетчӗҫ, юрататчӗҫ. Вӗреннӗ хушӑрах вӑл, ӗҫленӗ хушӑрах вӑл пединститута университета вӗренме кӗчӗ. Ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухса истори, обществознани, музыка ҫак предметсене питӗ лайӑх вӗрентме пуҫларӗ. Питӗ вӑйлӑ учитель. Предмета пӗлни кӑна мар, хӑйне хӑй тытма пӗлни, ачасемшӗн чи ҫывӑх юлташ пулни ҫав кӗске вӑхӑт хушшинчех вӑл питӗ авторитетнӑй учитель пулса кайрӗ. Ҫак кунта ӗҫленӗ чухнех эпир ӗнтӗ яланах юрлама юратнӑ. Ҫакӑнта хор коллективӗ пурччӗ ялта. Ҫавӑнта эпир тӑрӑшсах ҫӳренӗ, юрланӑ, савӑннӑ. Вӑл Шупашкара куҫса кайсан, чӑнах та пирӗншӗн вӑл питӗ кӗтмен, ҫавӑн пек начартарах япала пулчӗ ӗнтӗ. Ну, эпир ҫакӑнта пурӑннӑ чухне те ӗнтӗ, вӑл Шупашкарта пурӑннӑ чухне те ҫыхӑнӑва нихҫан та ҫухатман. Ялтанах пӗр-пӗрне пӗлсе тӑнӑ, унӑн ӑнӑҫӑвӗсемшӗн питӗ савӑнса пурӑннӑ. Пилӗк ҫул каялла ҫӗнӗрен килсе Светлана Анатольевна. Ку вӑл пирӗншӗн калама ҫук пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Чи малтанах питӗ пысӑк хор хатӗрлерӗ ҫав кӗске вӑхӑт хушшинчех. Учительсенчен нумайӑшӗ учительсем хутшӑнчӗҫ ӗнтӗ. Питӗ лайӑх выступать турӑмӑр ӗнтӗ. Ну, хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ эпир хора ҫӳрекенсем, ҫак Асамат кӗперӗ ансамбле ҫӳрекенсем пурте ӗнтӗ пирӗн ҫулсем пур. Ҫулсене пӑхмасӑрах эпир питӗ савӑнса ҫӳретпӗр. Эп халь хамӑн мӗнле каламалла ҫак вӑхӑта ҫитнӗ опытпа ӗнтӗ танлаштарсан халь шутлап та вӑл ҫав тери пултаруллӑ руководитель. Пурин патне те сӑмах тупать. Пурте савӑнса ҫӳретпӗр. Лайӑх юрлама тӑрӑшаҫҫӗ. И юрлани кӑна мар, вӑл питӗ пысӑк кашнин хӑйӗн проблемине ӑна каласа парать. Вӑл никама та ним те каласа памасть. И пурне те ҫак проблемӑсене сӳтсе явса ҫынна лӑплантарма пулӑшать. Ҫавӑн пек эпир савӑнса пурӑнатпӑр. Светлана Анатольевна. ҫирӗп сывлӑх тата нумай-нумай ҫул хушши унпа пӗрле юрласа пурӑнас килет. Эпӗ Матвеева Нина Александровна, Асамат кӗперӗ ушкӑнӑн ертӳҫине ертсе пулӑшса пыраканӗ. Эпир ку ушкӑна йӗркелесе янӑранпа чылай вӑхӑт иртрӗ ӗнтӗ. Светлана Анатольевна пуҫарнипе ялти хӗрарӑмсем ахаль тӑрас темерӗмӗр, каҫсерен пухӑнса тӗрлӗ юрӑсене юрласа чӑваш халӑх юррисене, хамӑр тӑрӑхра юрлакан юрӑсене манас мар тесе пуҫтарӑна-пуҫтарӑна ҫавӑн пек ушкӑн йӗркелесе ятӑмӑр. Светлана Анатольевна вӑл питӗ пуҫару, пултаруллӑ ертӳҫӗ пирӗн. Мӗншӗн тесессӗн вӑл яланах пире вӑхӑтра кунта килме хушать. Эпир вӑхӑтра килетпӗр, юрӑсене вӗренетпӗр тата концертсемпе тӗрлӗ ялсене тухса ҫӳретпӗр. Светлана Анатольевна яла килнӗшӗн пирӗн ушкӑнри хӗрсем, хӗрарӑмсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Дорогие норваши-галинцы, дорогие гости, всех поздравляю с праздником. Сегодня не только вот отчетный концерт у Светланы Анатольевны, сегодня память иконы Божьей Матери «Скоро послушница». Это Сегодня эта икона, она афонская, с 10-11 века. Кратко расскажу ее историю. Вот. Находится в монастыре Дехиар, это монастырь, который находится на горе Афон, монастырь болгарский, по-моему. Икона висела в трапезной. И вот один монах, он проходил мимо этой иконы, проходил с лампадкой, и икона коптилась. И вот однажды, когда вот он очередной раз коптил икону, был голос. Вот, недостойный монах, Нил его звали, зачем ты коптишь мой образ, перестань. Он подумал, что кто-то из братьев его как бы разыгрывает, но внимания не обратил. В следующий раз, когда он пошел с иконой, опять же Богородица ему сказала, вот за то, что ты коптишь мой образ, ты будешь слеп. И тотчас ослеп. Он понял, что это не шуточки, что к нему обращалась сама Пресвятая Дева. Он упал ниц, плакал и не вставал до тех пор, пока Богородица его не исцелила. Через несколько дней Богородица смилостивилась. И, как она сказала, она дала ему зрение и сказала, что вот этот образ, кто к нему будет приходить с молитвой, молиться ему, я буду скоро давать исцеление, здоровье, скоро милость, миловать. Поэтому образ с тех пор начал называться «скоро послушница», то есть Богородица нас скоро слышит. Вот такая вот история сегодняшней иконы. Икона сейчас оригинал находится на Афоне, много списков находится по разным, по всему миру. И в Баишево, была Баша Баишева, тоже есть чтимый список «Скоро послушницы». Хотелось бы тоже вот пожелать, чтобы и в Шигалях были бы и свои иконы, была бы церковь. Вот, церковь, зачем она нужна? Это цель жизни, центр жизни христианина. Когда человек рождается, его приносят, крестят. Затем он сам уже приходит, причащается, исповедуется, венчается, соборуется. И когда он уже умирает, его приносят, отпевают. Вот. Для настоящего христианина центром жизни должен быть храм. Многие вот говорят, а вот зачем храм? Да, вот у меня Бог в душе, я могу и дома помолиться. Но такому человеку что можно возразить? Ну, хорошо, у тебя Бог в душе. Ну, допустим, тебе девушка нравится. Ну вот женись на ней, в душе женись. То есть вот работаешь где-то на работе, вот надо получать зарплату, получай не наличными, а получай в душе. Причем можешь получить сколько хочешь, и миллион, и два. Не столько, сколько тебе заплатят, сколько ты заработал, а неограниченно. Вот. Вот что значит Бог в душе. Поэтому желательно, конечно, чтобы храм был. Как-то всех призываю, что надо поучаствовать. Многие говорят, а вот сосед, в округе есть храмы, да, вот, пожалуйста, креститься можно, там, в Труново поехать, в Тарханы, священника можно оттуда позвать. Но опять же, вот, допустим, человек отпевается, в последний путь его провожаем мимо храма, да, то есть, когда покойник в храм заносится, это вот ему большая отрада, большое утешение, большая радость. Поэтому всем желаю, чтобы село было настоящее, православное. Православные были не только так формальными, но по-настоящему были люди верующие, имели храм, молились, чтобы все спасались. Поскольку вот храм это вот как бы своего рода корабль, чтобы через вот океан, через бушующее, бушующее житейское море удобнее переплыть кораблем, чтобы пристать в тихую пристань, в тихую гавань Царствия Небесное. Можно, конечно же, и на лодочке попробовать, да, то есть без корабля. Можно и вплавь через океан, да. Можно так как-то на бревнышке или на чем-то, но удобнее, конечно. Больше шансов доплыть до другого берега, до Царствия Небесного именно кораблем. Святые вот они так и говорили, вот кому церковь не мать, тому Бог не отец. Святой Кирилл Александрийский. Еще раз всех с праздником, Светлана Анатольевна. Анатольевне желаю Божьей помощи, спокойствия. Всех с праздником. Концерт пуҫлатпӑр. Концерт пуҫлатпӑр. Тӑван чӗнчӗ хӑнана. Сӑвви Юхма Мишшин, кӗвви Марина Шуракӑшӑн. Сирӗн умра Асамат кӗперӗ ушкӑн. Илемлӗх ертӳҫи Исаева Фролова Светлана Анатольевна. Тӑван тӗнче вӑрмана, тӗнче пулсан каймалла. Манас марччӗ тӑвана, тӑванпа пурӑнмалла. Эй, тӑван, мӗн тӑвам, сана тытса ыталам. Тӑван сана юратса, савӑнам кайӑкласа. Эй, тӑван, мӗн тӑвам, сана тытса ыталам. Тӑван сана юратса, савӑнам кайӑкласа. Шӑпчӑк кайӑк пур чухне урӑх кайӑк кирлӗ мар. Хамӑр тӑван пур чухне урӑх никам кирлӗ мар. Эй, тӑван, мӗн тӑвам, сана тытса чуптӑвам. Тӑван сана юратса, савӑнам кайӑкласа. Эй, тӑван, мӗн тӑвам, сана тытса чуптӑвам. Тӑван сана юратса, савӑнам кайӑкласа. Хушӑрсем пухӑнсан пӗтӗм килте савӑнать. Пур-тӑвансем пухӑнсан пӗтӗм килте савӑнать. Эй, тӑван, мӗн тӑван, санпа тӑрса юр юрлам. Тӑван сана юратса, савӑнам кайӑкласа. Эй, тӑван, мӗн тӑван, санпа тӑрса юр юрлам. Тӑван сана юратса, савӑнам кайӑкласа. Хӗр юрри. Сӑвви Раиса Сарпи, кӗвви Юрий Кудаковӑн. Ташлаканӗсем Нӑрваш Шӑхалӗнчи тӑваттӑмӗш класс ачисем. Ертӳҫи Николаева Мария Васильевна. Ан сивӗнӗр, ачамсем, сӑвви те, кӗвви те Галина Скворцован, юрлаканӗ Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Айкина Галина Гавриловна. На сцене образцовый детский коллектив народных инструментов Дворца детского творчества города Чебоксары «Эревет». Добрый день! Сегодня у вас в гостях образцовый детский коллектив, лауреат премии Союза молодежи Чувашии имени Михаила Сеспеля, лауреат всероссийских и международных фестивалей и конкурсов, обладатель гран-при международных конкурсов, ансамбль народных инструментов Дворца детского и юношеского творчества города Чебоксары «Эревет». Художественный руководитель, заслуженный работник культуры Российской Федерации и Чувашской Республики, почетный работник общего образования Российской Федерации, лауреат премии правительства Российской Федерации «Душа России» Сергей Васильевич Федотов. Эпир ҫамрӑк ачасем, эрепетӗн хӗресем, сцена ҫинче савӑнатпӑр, юрлатпӑр та ташлатпӑр. Ташламасан пире кунта намӑс та. Мы, когда я узнал, что сегодня у Светланы Анатольевны такой праздничный концерт, не задумываясь, не задумываясь, мы решили с ребятами приехать в дальнюю дорогу города Чебоксары. Ну, тут Светлана, ну, мы уж привыкли, Светлана, Сергей, потому что мы вместе росли. Она потом, потом она скажет. Вот. И поэтому много говорить я не буду, потому что у них программа такая обширная, там я посмотрел, глаза разбегаются. Вот. От души желаю я Светлане, от своего имени, от имени наших детей, юных артистов ансамбля «Ирвет», вот, здоровья, самых-самых теплых слов. И что называется счастьем на земле для человека. Все эти слова тебе, Светлана, сегодня. Поздравляю. И на память, конечно, сегодня тут и фотографии будут, Олег Михайлович снимает, и видео. Но мы все-таки решили принести нашу фотографию нашего ансамбля. Светлана. Мы с Сергеем не по крови, а по судьбе брат и сестра. Мы воспитались в Батыревском школе-интернате, учились в одном классе, учились в музыкальной школе вместе. И по сей день мы очень сильно дружим, любим, уважаем свою профессию. И вот так мы каждый день на сцену с детьми выходим, со взрослыми. Мухтав Сергей Васильевич, эсир ҫак ҫӗр ҫине килнӗшӗн мана та мухтав, эп те ҫак ҫӗр ҫине килнӗшӗн. Мухтав сире, Сергей Васильевич, инҫе ҫула ҫывӑхлатса килнӗшӗн, пӗрне-пӗри манманшӑн мухтав сире. А дети мои, вам, чебоксарцы, низкий поклон. Это мой любимый город, город Чебоксары. Я работала там с детьми 27 лет. Неразделимы музыка и дети, как облако, как синий небосвод, как солнце луч, рожденный на рассвете, волнует нас дыханием дивных нот, звучат мелодии родного края, волнуя сердце, душу веселя, и все оттенки, звуки все вбирая, их слушает чувашская земля. Районти депутатсен пухӑвӗн депутатне, Труд ял хуҫалӑх предприятийӗн ертӳҫине Николай Петрович Михайлова, тулли мар яваплӑ предприятийӗн Шанс ертӳҫине Юрий Анатольевич Григорьева чӗнетпӗр. Уважаемая Светлана Анатольевна, от имени администрации Новошигалинского сельского поселения я себя лично поздравляю вас с днем рождения. Ваш профессионализм и целеустремленность, внимательное отношение к коллегам и высокая трудоспособность отличают вас как талантливого и авторитетного человека. Мы высоко ценим ваш личный вклад в жизнедеятельность нашего поселения и рады, что именно такой человек находится рядом с нами при решении самых различных задач. Пусть накопленный жизненный опыт и мудрость помогут вам достичь новых высот. Пусть будутся ваши сокровенные желания и устремления. Сохранится все хорошее, что есть в вашей жизни. Пусть с вами рядом всегда будут верные и надежные друзья. В этот день от всей души хочу пожелать вам и вашим близким здоровья, успехов и семейного благополучия. Чтобы на вашем жизненном пути никогда не возникали непроходимые преграды, чтобы всегда и везде сопутствовала вам удача. Слов нет. Хаклӑ Светлана Анатольевна, хисеплӗ ял-йышсем, чӑнахах та паян питӗ пысӑк уяв. Светлана Анатольевна пире вӑл ялан савӑнтарать, тата паян савӑнӑҫлӑ мӗншӗн тесен унӑн юбилейӗ, унӑн концерчӗ. Вот эпир ертӳҫӗсем пуҫтарӑнса кас-кас калаҫса каятпӑр, калаҫса каятпӑр. Кам тӗш тырӑ нумай тунӑ, ҫӗрулми, сӗтлем тусунӑ. И пӗр вӑхӑтра чӑнах та культура ҫине калаҫса карӑмӑр. Камне калӑм, пӗр ертӳҫӗпе тавлашса карӑмӑр. Пирӗн тет халӑх хорӗ, народный хор питӗ вӑйлӑ тет. Эп калап, пирӗн сирӗнтен вӑйлӑ хор. Вара тавлашса май Александр Ильич Иванов тетпӗр, эсир пӗлетӗр ӑна крахмал Саша теҫҫӗ, пирӗн ялта, пирӗн ял кӗрӳшӗ. Вӑл калать, Николай Борисович тӗрӗсех калать тет, вот тет шӑхальсем юрланӑ чухне тет, эпир кӗтсе ларатпӑр тет, Ҫӑлан тара кама кӑларса юрлаттарса савӑнтарӗ-ши тесе тет. Вот нумая пулмасть Николай Никандрович Пантелару пулчӗ пирӗн, шӑпах ҫак ыйтӑва сӳтсе яврӑмӑр. Вачилан тонна ҫавӑнта виҫӗ баян пулнӑ ман пурнӑҫра терӗ. Пӗр шурӑ баян, пӗр хура баян, пӗр хӗрлӗ баян. Шурӑ баянне шкула парнеленӗ, хура баянне хамӑр касатине купӑс калама вӗренет терӗ, парнеленӗ терӗ, хӗрлӗ баянпа асан килет терӗ. Вӑл Анатольевна каҫар та манса кайнӑ тепӗр баяна аса. Мӗн аса илтерес сире? Вот эпир ҫамрӑк каччӑ чухне сакӑр клубра шывра ҫӳреттӗмӗрччӗ, атьӑр хатсем терӗ, арҫын хорӗ тӑвар терӗ. 46 арҫын ача эпир Патӑрьел районӗнчи Агаруса пынӑ пӗрремӗш вырӑн арҫын хорӗ ҫӗнсе илтӗмӗр. Ун чухне пире электропаян парнелерӗҫ. Ертсе пычӗ. Кунта суйма памасть, мӗншӗн тесен Олег Михайлович ун чухне пирӗнпе пӗрле, Анатолий Матвеев пӗрле юрлатчӗ. Хорта пулнӑ эпир. Ҫавӑнпа та сире Паянхи кун Патӑрьел районӗнчи депутатсен пухӑвӗ ячӗпе, Труд кооперативӗн правлени ячӗпе ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул. Ан ватӑлӑр ҫул, Анатолий, яланах пире ҫавӑн пек савӑнтарӑр, эсӗр ҫӗр ҫинче кайсан пире питӗ кичем те хурлӑхлӑ пулать. Кӑшкӑра Светлана Анатольевна, сире паянхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ывӑл, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Эсӗ яланах ҫавӑн пек пӗтӗм ӗҫлекен халӑх патне ҫитсе савӑнтарса тата ӗҫре ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑшӑн сире чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатпӑр. Сирӗн пурнӑҫра ялан ӑнӑҫу пултӑр. Сире ӗмӗр юбилейне ҫакӑнта пухӑнса пӗрле халӑхпа пӗрле тумалла пултӑр. Хамӑр енчен пӗчӗк кӑна парне парса сире хисеп тӑвасшӑн. Светлана Анатольевна вӑл ҫавӑн пек халӑхра кӑна мар, кашни киле кӗрсе кашни ҫемьене савӑнӑҫ тума тӑрӑшать. Ак хамӑр килте те туй, юбилей мӗнсем та хуть пире музыка мӗн хуть те мӗн енчен те хисеп парса тума чи малтан Светлана Анатольевна ҫитет. Праҫниксене илемлӗ ирттерсе ямалать. Ҫавӑнпа хамӑр килтенчен те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Хамӑртан та пӗчӗк кӑна парне парса сире хисеп тӑвасшӑн. Урам юрри. Чӑваш халӑх юррине Федор Васильев илемлетнӗ. Асамат кӗперӗ ушкӑн юрлать. Сирӗн умра Сергеев Кирилл. Виҫ уйӑх хушшинче вӗреннӗ кӗвӗсене баян ҫинче выляса кӑтартать. Вӗрентекенӗ Светлана Анатольевна Фролова. репертуарӗнчи Упра мӑшӑрна юрӑпа. Сирӗн умӑрта районти, республикӑри, регионсен хушшинче иртекен тӗрлӗ фестивальсен лауреачӗ Светлана Николаева. Пӗччен пурӑнсассӑн телей тупаймастӑн, шырама шырна тӑрӑшса. Упрана Турӑ парни пек тупсассӑн, ҫӗре кӗриччен ан парах. Упра мӑшӑрна, упра ӗмӗре, ӑна ҫухатни чӑн инкек. Упра мӑшӑрна, упра ӗмӗре, упра ӑна куҫ шӑрҫи пек. Енчен мӑшӑру йӑнӑш турӗ пулсассӑн, каҫаран ятла тарӑхсан, ыр кӑмӑллӑ пул та ӑна пулӑшмашкӑн васка пур ӗҫе пӑрахса. Упра мӑшӑрна, упра ӗмӗре, ӑна ҫухатни чӑн инкек. Упра мӑшӑрна, упра ӗмӗре, упрана куҫ шӑрҫипе. Сыхлатан пар мӑшӑрна кӳлӗнмешкӗн пӗччен кил-ҫуртри ӗҫсене. Ҫав йывӑрлава туртма тӑрӑшӑр иккен, кил-йыш пушансан ҫемьепе. Упра мӑшӑрна, упра ӗмӗре, ӑна ҫухатни чӑн инкек. Упра мӑшӑрна, упра ӗмӗре, упра ӑна куҫ шӑрҫи пек. Упра мӑшӑрна, упра ӗмӗре, упра ӑна куҫ шӑрҫи пек. Ташӑ, маттур ачасем, ташлаканӗсем Нӑрваш Шӑхалӗнчи виҫҫӗмӗш класс ачисем, ертӳҫи Калькина Татьяна Алексеевна. Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда. легкие, как мотыльки, а в глазах горят фонарики, а на них большие башмаки. Это барбарики, девочки и мальчики, сладкие, как карамельки, а на них большие башмаки. Это барбар-барбарики, легкие, как мотыльки, а в глазах горят фонарики, а на них большие башмаки. Это барбарики. Сцена ҫине социаллӑ аталану, информаци тивӗҫтерӗвӗпе архив ӗҫӗн пайӗн тӗп специалистне Полина Леонидовна Логуновӑна, автономлӑ учрежденин централизациленӗ клуб системин ертӳҫине, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченне Алевтина Геннадьевна Овчинниковӑна чӗнетпӗр. Ырӑ кун сире пурне те, ял-йыш, хӑнасем. Светлана Анатольевна, хисеплӗрен те хисеплӗ Светлана Анатольевна. Район администрацийӗнчен тата райадминистрацийӗн пуҫлӑхӗнчен Рудольф Васильевич Селивановран тата хамран тата пирӗн коллективран сире паянхи илемлӗ кун ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе тата хӑвӑрӑн ҫак коллективпа уже нумай ҫул пӗрле ӗҫленӗ ятпа сире чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей пултӑр сирӗн, ӑнӑҫу ӗҫре. Малалли, малалли пурнӑҫра вӑй-хал пултӑр сирӗн, ҫакӑн пек илемлӗ коллектива ертсе пыма. Чӑнах та, чӑнах та Светлана Анатольевнӑн мӗнле вӑй-хал ҫитет унӑн. Унӑн пӗр коллективӗ Асамат кӗперӗ, тепӗр коллектив вӑл Вӑрман ен, Вӑрман Шӑхаль енчен ӗнтӗ. Унӑн Унӑн коллективӗ районта кӑна мар, республикӑра та малти вырӑнта йышӑнса пырать. Вӗсен сцена ҫине тухсассӑн ман кӑна мар, ытти ҫынсен те, наверное, кӑмӑлӗсем ҫӳлелле ҫӗкленеҫҫӗ пуль. Мӗнле хитре юрлаҫҫӗ вӗсем. Нумай калаҫса тараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн ун ҫинчен, Светлана Анатольевна ҫинчен нумай калаҫма пулать. Вӑл республикӑра та Ай юрлари Ираида Вдовиновна фестивалӗнче тӑтӑшах хутшӑнать. Унӑн ҫав коллективра ӗҫлекен ак Светлана Николаевна кураппӑр, унтан Галина Гавриловна, унтан Раськина Надежда. Вӗсем яланах пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнса тӑнӑ. Вӗсене ҫавӑн пекех тавтапуҫ калас килет. Яланах ҫавӑн пек мероприятисенче пысӑк ҫитӗнӳсем туччӑр. И, Светлана Анатольевна, сирӗн яланах ҫав пек мӗнле хитре пулнӑ, мӗнле ҫавӑн пек хавхалануллӑ эсӗр, ҫавӑн пек яланах ҫамрӑк тӑрӑр, пире савӑнтарса тӑрӑр. Ҫавӑнпа та ҫакӑ хисеп, хисеп хутне парас килет. Вырӑсла вулатӑп ӗнтӗ. Почетная грамота, грамотой Фролову Светлану Анатольевну Культ, культ организатора Норваш-Шигалинского сельского дома культуры, автономного учреждения централизованная клубная система Батыревского района за многолетнюю добросовестную работу в сфере культуры и в связи с 60-летием со дня рождения. Тавтапуҫ сире! Светлана Анатольевна, сирӗн паян чӑн-чӑн пысӑк уяв. Сирӗн юбилей. Эпир сире ҫак пӗтӗм районти культура ӗҫченӗсен ячӗпе тата хам ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп сире. Эпӗ шутлатӑп, эсир чӑн-чӑн телейлӗ хӗрарӑм. Пӑхӑр-ха, мӗн чухлӗ ҫын килнӗ сирӗн пата паянхи кун уявпа саламламашкӑн. Ман пек калатӑп эпӗ, мӗншӗн тесен эп хам та культурӑра питӗ нумай ҫул ӗҫлетӗп, пӗлетӗп. Эпир мероприяти ирттерме пултаратпӑр, но анчах та ҫав мероприятине пирӗн ҫын патне ҫитермелле. Мероприятине объявить тусассӑн ҫын килмесен вӑл пирӗншӗн питӗ начар япала. А эп кунта пӑхатӑп та, кунта тулли зал ҫынсем. Ҫавӑнпа та эпӗ шутлатӑп, что и сире вӗсем юратнипе, сире курма, сире саламламала паянхи кун килнӗ ҫак зала. Маттур хӗрарӑм эсӗ чӑнах та. Питӗ пултаруллӑ, ӑста. Эпир те, культура ӗҫченӗсем, савӑнатпӑр. Ҫакӑн пек пултаруллӑ хӗрарӑм пирӗн коллективра пурришӗн. Эпир шанса тӑратпӑр. Эсир хӑвӑр коллективпа яланах республика, районный конкурссене хутшӑнса тӑнӑ, малашне те ытти конкурссене те хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнса пырасса шанатпӑр. Тен, Турри хушсан, Мускава та ҫитмелле пулӗ. Дай бог. Светлана Анатольевна, эпир шанатпӑр, эсир тата нумай-нумай ҫул хушши ҫак культурӑра ӗҫлессе, хӑвӑр талантӑпа пире савӑнтарасса. Сывлӑхлӑ пулӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ вуласа парас, вуласа паратӑп. Уважаемая Светлана Анатольевна, автономное учреждение «Централизованная клубная система Батыревского района» выражает вам благодарность за активное участие на районных мероприятиях и плодотворную работу в сфере культуры района. Поздравляем вас с праздником, 60-летием со дня рождения. От всей души желаем успехов, здоровья, добра и благополучия. Алина Михайлова репертуарӗнчи юрӑ «Упӑшка» юрлаканӗ регионсен хушшинчи Ираида Вдовина юррисене юрлакан «Ай юрлар-и» конкурсӑн дипломачӗ Надежда Раськина. Упӑшкана юрас тесе ирпе ирех тӑратӑп. Ан варантӑр-ха тесе чӗрне вӗҫҫӗн ҫӳретӗп. Ан варантӑр-ха тесе чӗрне вӗҫҫӗн ҫӳретӗп. Упӑшкана юрас тесе шӑрттан кукӑль тӑватӑп. Вырӑн ҫинчех ҫитер тесе умне пырса лартатӑп. Вырӑн ҫинчех ҫитер тесе умне пырса лартатӑп. Мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепре ӑҫтан тупмалла? Упӑшкана юратсассӑн.